Assalamualaikum. Apa kabar dung sanak sadonyo? Kadang janjinan ditunggu malah menjadi luku. Mari kita rasakan. Janjinan mani dena tarimo, cando manggang si angin lalu bukti nan nyato alun basuo. Ulah de haro mani nyotabu paminyang badan dek mana banyo lupo pareso rueh jo buku pamain cinto mambue luko.
Abah Barito udah terima pilihan orang tua. Bulan di muka basahnya terima kasih dun sana, janjinan patah jadikan pelajaran.